en güzelleri onun için canlarını feda etmişlerdir. Çekinmeyiz, biz de feda ederiz. İşittik ki bir tiyatro temsili tertiplenmişsiniz. Peygamberimize hakaret içeren. Ben ki Balkanların, İran, Suriye, Cebeli Lübnan, Hicaz'ın, Kafkasların, Anadolu'nun ve payitahtın sultanı. Ben ki İslam halifesi Abdülhamit Hanım. O temsili durdurmazsanız dünyayı başınıza yıkarım. Yaz paşa. Fransızların haddi aşan, edep hududunu zorlayan İslam karşıtı tavırları sabrımızı tüketmiştir. Derhal hilafet sancağının açılması, orada bulunan Fransız birliklerine direniş sergilenmesi, Halife-i Ruhizemin Abdülhamit Han Hazretlerinin emridir. Bundan sonra onların diliyle konuşacağız. Hünkâr, bizde müjdeli havadis var. Nedir? Fransızlar tiyatro temsilini kaldırmışlar. Elhamdülillah. Hünkâr, bütün İslam coğrafyasından teşekkürler geliyor. Liverpool İslam Teşkilatı minnetlerini bildiriyor. Hintli kardeşlerimiz sokaklara dökülmüşler. Peygamberine hakaret ettirmeyen halifelerine sıhhat ve afiyet diliyorlar. Mısır, Cezayir'de sokaklarda sevinç nümayişleri yapılıyor. Hünkâr, Allah sizden razı olsun. Biz bu dinin hizmetkarı olma şerefine erersek paşa, daha büyük ünvan aramayız.